Парсапарыктанадым абадатхана абадаты гэл. Бирты динарадым ди бейлікті болсы, талғыт дегнайжы ди, динарадым бірғырача келіп, «Эй, Худай, мен саңа миннеттар, мен қысқынш дәл, бір нәчелер ял аялмы бейгі палғым едім оқ, тевәві мен шу талғыт дегнайжы яллер». «Кептеді кеді қағдым мекле, дүші үндімін оның мерін саңа бәрянеп, абадат етмәгі башлады». Талғыт дегнайжы болса дүңі үйдін саллап, «Эй, Худай, мен үнәкәр, үрекмін әлтін неп дөөшін ұрды тұрды». «Мен седайдайын, олар ұмады таныдың кезеннеріні дейін нар адам дәлі талғыт дегнайжы Худай өпал болып жақты. Чүнкі кім өзіні ұлымсы тұсы ол кішелділ жақты. Кім өзіні кечі тұсы ол ұлылдыл жақты.